Jephuru gari accident wngphuru aphuru nwng bo gari o tongmani? Tongo. Tongmani na? Nwng bo dukhu mankha gari o? Manjak. O boro boro dukhu mankha nwng khe? Ang o yoktur bungkha chipik khoka. Aro sorok joto sakurka gari palti thakjagwi kwpui thamani bai. Hinkhe tabuk phai doctor rok phunuk kha da? Doctor phunuk kha da? Doctor rok ba tei sibi mungsa chu kwrwkha aro mungsa kwrwikya. Hinkhe norokni gari o khorok bwswk tongmani? Ang bono hisab khaijakya. Emne bwswkno 20 jon rok dagano? 30 jon rok. Norok khe boro thang tongmani, boroni boro thang tongmani? Sidung sorani dalai tani khe thango. Chwng to gorib mani ba dalai tanya khe mchaya, dalai tani thamani. O Sidung sorani Laldenga o mane dalai ni samung khaina thangmani ta? Oh, atai si chwng gari accident wngo. Accident khe boma khe accident ko bo sak sak de accident wng na tamo bahai? Bo athamara hap kuchungma. O chwng phaipini, o phaiya sabi gari di pini jana, bis kuchung bai wasa kaja. Abo sago bo sima bo oro bro accident wngwi bro thika hiye. Ai o jila o se chwng bo ai thwi gothona wngmani tini. Koita dige rok wngkhana gothona? Abo to siya bo. Aidrop. O, aidrop 9ta dige rogo. Hinkhe norokno je jaga accident wngmani oroni sabo tubukha norokno hospital o? Fire service bai phaio chwng. Fire service ni gari bai phaio? Oh. Hinkhe tabuk khorok bwswk khulai refer hojakha saseman? Bera burni sla sla kha. Pas jona refer hoka khulaio. Hinkhe tabuk norok khe bo hospital o tong tabuk? Imo tuma hospital hi ana chikhe samaya. O, Solengta hospital o? Oh, Solengta hospital o. Hinkhe tabuk nwng belai sak dukhu manjak ta na? Manjak le. O, bumung tamo nini? Tomoboti Tripura. Tomoboti Tripura. Da. O, sir, kita ese gothona ta? Gothona. ঘটনা তো আমি থানাতে ডিউটিতে ছিলাম। তো আমার কাছে ফোন করে বড়বাবু কইছে যে লালডিঙ্গাতে একটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। গাড়িতে অনেকগুলি লোক আছিল, বোলারো গাড়ি। তো রুগীগুলা হাসপাতাল আইতেছে, আপনি রুগীগুলার নাম ঠিকানা লেখেন, তাদের অবস্থা কি আমাদের জানাবেন, আমরা ঘটনাস্থলে যাইতেছি। কতজন আহত হয়েছে, স্যার? আহত বলতে আমি এখানে তো 17 জনের নাম পাইছি, মানে এর ভিতরে পাঁচজন রেফার হয়েছে। পাঁচজন রেফার? পাঁচজন রেফার হয়েছে কুলাইতে, আর বাকিরা আছে under treatment, Solengta SD hospital. ঠিক আছে, sir. Thank you. Sir, tabuk je kaisa accident kaisa case sokpaimani, khorok bwswk injury wngwi hospital o sokpaikha? Chini oro emnite wngkha chwng 19 jon patient no chwng o jaga treatment khaikha. Hwnkhe amoni bisingo pachjon no chwng Kulai refer khaikha. Kulai refer. Amoni bisingo kaisa wngkha tongo yak baijak. Hwnkhe kaisa hwnkhe 3 months ni pregnant wngwi tongo, bono bohogo dukhu mankha hinwi urgent sonography ni bagwi chwng refer bo khaikha. Khulai o? Khulai. Oh, hwnkhe borokno khe ambulance bai da rwjak karon? Chini oroni ambulance bai rwjak. Ambulance bai. Hwnkhe tabuk o jaga o khorok bwswk tong tabuk? Chwng 19 jon ni bising pachjon wngkha, hwnkhe 13 14 jon wngkha. Hwnkhe borok er moddhe jara injured wngkha, borok bai ek dui jon, o je refer thangnai borokni relative tongmani, hwnkhe borok ek dui jon thangkha. O refer rokni logi ta. Hwnkhe tabuk je oro bad baki tongmani, borok oro admit wngjak da? Admit wngya, chwng o jaga treatment khainai. Oh. Hwnkhe tabuk khoroksa chwraini bukung tirogo thwi phai tongo do. Hwnkhe bini yago simi se bono bandage khai rikha. Hwnkhe bo tabuk sao, ano to kunu oro admit narakjakya. Hwnkhe sudu ano jotono admit khaikha o jaga o. Chwng jotono jara jara mane chini hospital phaijak. Chwng borokno jotono 24 hours chwng observation narwknai. Hwnkhe er moddhe jodi kono patient jodi serious wngwi thangkha, hwnkhe refer nangkha hwnkhe chwng refer naikha. Hwnkhe taksuk jora khe pachjon refer rwjak ta. Sir, nini sinimung kisa rwdi. Doctor Partho Debbarma. Bo hospital o bo? Omo Longprai Village Sub Division Hospital. Thank you. Wngkha bahai khe accident wngkha, tamo gari bai accident wngkha, obo kisa sai khna rwdi. Oh, hambai, Dongor TV no. Mahinai chwng yang Solingta digi, yang Solingta bazar par wngwi yang kaisa Yagra bwkhak lama tongo, yang bisingni para khe tamjani Jalasora bwswk, ajang thangmani. Obo chwng dalai tangwi masa o. O chini parani kaisa Noromohon, bo bini under o chwng kam khaio, bo bai thangmani ta. Tei o driver tamjani khlaiwi bo chwngno kunu phano saya, emon je lama hamya, kwkak kiki ta, hinkhe bo aphodi hinkhe chwng bachai khamung, aswk amtwi rok wngya saya. Hinkhe bo joto tanchi rwo, tanchi rwo, tanchi rwo hinkhe ba. Tabuk je accident mankhe thik bo jaga accident nwng? Obo jagani bumung to oro bolong mangsi hinkhe ba. Parani bumung kunu thajak swijak kwrwi. Mane obo, o bank phaisingo ayang Laldenga phaisingo da? Abo bank bo ang samaya. Mane norok khe boroni phai tongmani? Chwng Sidongsorani. O, Sidongsorani phai tongmani? Kumarghat Sidongsorani. Kumarghat Sidongsorani bo jaga phai tongmani? O Solingta, Lalsora di tamjani yango kam khana. Kam khana thangmani. Khorok bwswk tong nong gari o? Chwng sate 28 jona kana. 28 jona? 28 30 jona rok kana. Hinkhe gari khe sak sak da accident wng? Na kebo da thutai ri phai? Kunu thutai ya, mane sak bo driver dera khata. Bo nije nije dera khata. Hwnkhe ta gari khe tamo, mane lunga da kwlai thang na tamo? Lunga kwlai ya, lama o philjak mani. O pura philjak thang ta gari khe? Machine soho, borok soho ta. Hinkhe borok khorok bwswk rok tongmani? Borok no sakha tabuk. Prai 28 hoite 30 jona hai tongmani. 28 30 rok. Hinkhe tabuk khorok bwswk wngkha Khulai refer hoka? Khulai tabuk bwskango thangkha char jona. Hinkhe tei khoroksa bono refer rikha ta. Bisi serious da o je Khulai refer honai rok? Serious no. Borok bukhuk tei thwi phai tongo. Hinkhe o pregnant kaisa 3 mas tongo bwrwi, bobo thangkha, bono bo refer rima hoka ta. O je pregnant bobo accident wngkha? Bobo tongo. Oh. Hinkhe tabuk je Khulai o je sogwi nai oborok khe bwrwi na chwla? Bwrwi masa, eko bo bai khe mangnwi kangnai, tabuk thangnai, hinkhe chwla kaitham, khoroktham ta. Boyos bwswk rok no borokni? Boyos to 17 bosor tongo. Hinkhe 29 bosor, 30 rok bo khoroksa tongo. Hinkhe aro kaisa simi tongo. 14 bosor rok tongo, 12 bosor rok, amtwi rok ta. Hinkhe je accident wngmani gari ni number da tong nang oro? Number tong. Gari number kwrwi na. Tabuk gari khe bo jaga tabuk? Gari o jaga o no tongnai. Tabuk o accident jaga o. Oh. Thik bo jaga accident wng obo khe nwng jaga saimani ya? Mane wngkha Sidongsorani yango wngkha Lalsora phai tongmani o bolong kwcharo ta. Lalsora de tamjani yang Solingta bazar naiye, tamjani yang pis kaisa lama tongo. Yang kita. Hinkhe dong thang gari number rok to tong? Gari number kwrwi. Hinkhe je gari driver ni bumung sai de man? Lama ri. Main driver o gari malik ni bumung khai. Bapi. Bapi. Bapi tamo? Bapi Das rok nai ta. Bapi Das. Bo khe sak dukhu mankha da? Bo phaijak ya. Bo mane aro oino driver no bini gari no pathai kota. Oh. Hinkhe tabuk norok bo hospital o tabuk? Ha? Tabuk, tabuk Solingta hospital o. Solingta hospital o. Oh, hinkhe tabuk oro khorok bwswk admit wngjak tong tak oro? Khorok bwswk bhorti wngjak tong tak? Bhorti to kwrwi. Oh. Je serious rokno simi refer rok kha ta? Je serious rokno simi refer rok kha ta na? Hinkhe tabuk tei masa twlangwi tongo ta na Khulai o? Antara bumung. Ani jora kwrwi, ang bo bai baksa ma. Hinkhe bumung tamo nini? Ani bumung Charan Joy Tripura.